Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu min khalqihi wa habibuh ballagha risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa kashafallahu bihil ghummah wa jahidun fi sabilillahi hatta atahul yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin. Qala fa idza hadara qalbaka fala tatrukul iqamati wa in kunta wahdaka wa in intazarta hudur jama'ah fa'adzin summa aqimus fa idza uqimta fanaw. Qala al-musannif rahimahullah, apabila ini adab-adab hendak melaksanakan solat lagi. Kemarin sudah kita baca bahawa apabila engkau telah selesai bersuci daripada hadas kecil, engkau bersuci daripada hadas besar, engkau bersucikan badan, engkau sucikan pakaian, engkau sucikan tempat dan engkau tutup aurat, maka hendaklah engkau menghadap ke arah kiblat. Itu kemarin pembahasan kita yang berlalu. Waqul, dan engkau berdiri di tempat engkau akan solat itu, bacalah qul a'udzu birabbin nas. Ini ulama-ulama kita dari dahulu, mazhab kita Syafi'i, dengar betul bahawa beliau membaca qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Itu dibaca sebelum membaca usolli. Sebelum membaca usolli itulah yang kita baca. Kenapa itu kita baca? Agar menghilangkan waswas dalam solat. Dalam solat banyak sekali waswas kita. Was-was kurang dari bilangan rakaat, entah 2, entah 3, entah 4, entah 3, itu was-was. Bahaya itu penyakit di dalam solat. Setelah itu barulah kita tadarruk, khusyuk, pelan-pelan, kemudian barulah kita mengangkat, barulah kita angkat daripada takbir dengan usolli, kemudian kita angkat takbir, dan itu akan menghasilkan kekhusyuan. Akan khusyuk kita ibadah kalau kita melakukan hal yang seperti itu. Tapi kalau kita langsung saja, apalagi kalau kita habis berlari atau cepat-cepat masuk masjid, ngos-ngosan, itu jarang menghasilkan khusyuk. Maka Nabi melarang orang yang sedang sesak nafasnya atau orang yang ngos-ngosan tadi untuk solat. Nabi terdengar sahabat, siapa yang ngos-ngosan tadi? Kata Rasulullah, fulan. Kenapa? Berlari ingin mendapatkan takbiratul ihram bersama Nabi. Nabi tegur, tak boleh, sesungguhnya itu adalah perangainya iblis, itu adalah kerjanya iblis. Maka hati-hati jangan sampai melakukan hal yang seperti itu. Kalau imam sudah ada, yani kalau azan sudah dikumandangkan, kalau sudah masuk waktu maka azan. Setelah itu bagaimana? Barulah kita intizar, barulah kita melaksanakan solat. Tapi kalau waktu belum masuk bagaimana? Kalau engkau sendirian saja, maka hendaknya kita dianjurkan untuk melaksanakan iqamah. Maka di dalam pendapat Imam An-Nawawi Al-Bantani, wa hadzal kalam min anna al-adhana la yundabu lil munfarid, bahwa azan itu
tidak disunahkan bagi orang yang solat sendirian. Kita solat sendirian di rumah, mestikah azan? Tak penting azan lagi, karena kita solat sendirian. Jadi apa yang disunahkan? Cukup iqamah saja. Itu dia. Kalau kita solat sendirian, dianjurkan iqamah, tidak azan. Tapi kalau kita hendak melaksanakan solat berjamaah walaupun di rumah, disunahkan juga kita azan. Di rumah ada anak, jadi makmum. Di rumah ada isteri kita yang akan jadi makmum, ada mertua kita yang akan jadi makmum, maka sunnah azan. Siapa azan? Kalau bisa orang lain azan. Jangan kita azan, kita juga imam. Itu makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Kalau kita juga azan, kita juga nanti imam, makruh hukumnya. Kalau memang kita akan menjadi imam nanti, biarkan orang azan, atau biar kita azan, orang lain yang akan jadi imam. Kenapa hukumnya makruh, Ustaz? Karena kedua-dua ini pahalanya besar. Kata baginda Nabi SAW, kan jelas dalam hadis Nabi SAW, pahala azan satu, pahala imam, dan pahala saf yang pertama. Kini awak ambil kedua-duanya, azan awak jo, imam awak jo. Jadi apa untuk orang lagi? Atau kalau bahasa acunya kisok nama tu. Kisok congok nama tu. Jadi tak boleh. Jadi tak boleh. Maka ada beberapa masjid saya perhatikan itu di Pekanbaru, dia azan, dia pula lagi imam. Untung tak inyok qamat. Kalau inyok qamat pulang aja awak lah. Berikanlah ke orang lain. Kalau memang kita yang azan, suruh orang lain jadi imam. Atau kita yang jadi imam, suruh orang lain azan. Begitu. Jangan awak aja orang ku awak azan, awak qamat, awak pula jadi imam. Ambil aja lah dia orang pahala surang kata gitu. Ini tak boleh. Jadi kalau dalam ini dijelaskan, kalau para masyayikh kita dulu mengatakan, kalau seandainya kita imam, azan jangan kita. Kalau kita azan, jangan imam kita. Di Pekanbaru ada satu hal yang saya perhatikan, dia azan, cuman qamat tidak dia. Jadi kata dia, ada ustaz yang mengatakan, kalau kita azan, kita masih boleh jadi imam, tapi qamat tak boleh, kata dia. Jadi oleh karena itu orang lain yang qamat, dia yang azan. Tidak, azan, siapa yang azan, jangan dia yang menjadi imam. Itu jelas. Maka dalam hadis itu kan jelas itu bahwa hakul imam la hakul muazzinu lil imam. Maksudnya hak bagi si muazzin, hak bagi imam adalah muazzin. Maksudnya yang memerintahkan qamat itu adalah si imam. Qamat kata imam, qamat. Belum kata imam, belum. Kalau nyo juga yang azan, dia juga yang imam, tak cocok. Tapi memang disunahkan dia yang azan, dia yang qamat. Itu disunahkan itu. Siapa yang azan, itu yang qamat, itu disunahkan. Begitu juga khatib, siapa yang khutbah, itu yang disunahkan untuk menjadi imam. Begitu dia. Cuman di kita masjid-masjid di Pekanbaru beda khatib, beda imam. Kenapa kok beda imam pak? Khatib tu buruk suaranya kata dia. Macam belek pocah kena tokok kata ni. Kadang awak pun tak pede untuk jadi imam kadang. Pengurus lah mendatangkan qari. Kadang qari ni pun tak faham fikih. Jadi makanya syarat jadi imam tu pertama kali adalah mesti faqih. Mesti fikih. Harus dia kuasai ilmu tentang salat. Sah syarat salat, rukun salat itu harus dia ketahui. Bagaimana seandainya si imam ni seandainya terbuat rukuk 2 kali? Bagaimana cara menyelesaikannya? Allahu akbar. Al-Fatihah ayat فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. Sampai ayat terakhir, Allahu Akbar, rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, rukuknya balik imam tadi. Makmum sujud. Bagaimana cara menyelesaikannya? Adakah di Quran? Tidak. Adakah di hadis Nabi? Tidak. Jadi cara menyelesaikannya fikih. Maka syarat mutlak pertama kali jadi imam tu mesti harus menguasai ilmu fikih. Fikih itu apalagi fikih tentang masalah solat. Itu dia. Jadi kalau kita sendirian cukup dengan iqamah saja, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Tapi kalau kita hendak melaksanakan solat berjamaah, ada imam, ada makmum, maka hendaklah seseorang itu dengan melaksanakan azan.
Begitu dia. Kalau sudah dilakukan maka fa'adzin thumma uqim, kemudian seseorang hendaklah dia melaksanakan iqamah. Laksanakan iqamah. Iqamah dengan azan dalam mazhab Syafi'i berbeda. Azan dengan 2 kali 2 kali, qamat dengan sekali-sekali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu azan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Azan. Kalau qamat dalam mazhab kita Syafi'i sekali saja. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Imam Hanafi kedua-duanya sama. Azan sama 2 kali, iqamat pun juga sama. Itu dalam mazhab Hanafi. Jadi kalau nampak orang qamatnya 2 kali, nanti berarti dia mazhabnya Hanafi. Ada hadisnya, ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama dia, tak ada bedanya. Cuman azan agak pelan, sedangkan qamat agak kencang ni. Saya pernah mendengar orang yang qamat 2 kali, itu mazhabnya Hanafi. Datang ke daerah yang pakai tan itu, Tajikistan, Pakistan, Afghanistan, apa lagi, Uzbekistan, itu azan itu qamatnya 2 kali. Dah selesai iqamah. Kalau sudah selesai iqamah, fanwi, maka hendaklah seseorang itu meniatkan, menghadirkan hatinya, ay ta'yin zatal waqti ay sababan, wa niyatul fardu in kana salatul fard, wa niyatul qasr lil qasr, wa niyatul qudwatul masalan lil ma'mum. Kalau dia tu qasar, niat qasar. Kalau jama', niat jama'. Kalau hadir, niat hadir. Makanya dalam niat itu mesti ada qasad, ta'rad, ta'yin dan tamkin. Qasad, usalli fardhan, salat kita salat fardu atau salat sunat. Salat fardu buat fardhan, zuhri 4 raka'atin mustaqbilal qiblati tamkin lillahi ta'ala. Itu harus ada di niat. Jadi niat tadi tak bisa kita langsung saja berdiri di tempat salat langsung angkat tangan. Jadi kapan baca niat? Di rumah tadi kan sudah niat ustaz. Oh, dalam mazhab Syafi'i itu bukan niat, itu namanya azam, rencana baru kalau dalam mazhab Syafi'i. Yang niat itu sudah masuk dalam ibadah dalam mazhab Syafi'i. Di mana letak dia? Di mana letak niat? Min awal Allahu akbar. Mulai dari alif kalimat a terakhir robar. Di dalam itulah letaknya niat. Maka dalam mazhab Syafi'i itu, orang mazhab Syafi'i itu betul-betul kehati-hatian dalam salat, jelas dia Allahu akbar. Gitu dia. Mulai dari a tadi itu adalah mati, sengaja aku salat fardu zuhur 4 rakaat lillahi ta'ala, bar kata dia langsung. Itu dia. Wal yakun dzalika hadiran fi qalbik. Hendaklah seseorang tu baca niat, hendaknya hadir hatinya. Fi qalbika, di dalam hatinya, inda takbirat, ketika takbir. Wala tu'zabu anka niyyatun qabla al-faragh min at-takbir. Dan jangan engkau angkat, maksudnya jangan engkau selesaikan niat engkau sebelum selesai daripada takbir. Kalau sebelum selesai takbir, jangan putuskan niat kita, terus baca niat sampai bar tadi itu. Begitu dia. Kita nak salat apa? Salat zuhur, bunyikan salat zuhur. Nak salat asar, bunyikan salat asar. Wala taghib, dan jangan jauhkan daripada engkau akan niat sebelum selesai takbir. Li'annahu wajibun 'inda Syafi'i, karena bahawa sesungguhnya niat itu wajib dalam mazhab Syafi'i. Maka niat tadi wajib dalam mazhab Syafi'i. Rukun salat yang pertama apa? Niat. Kalau lupa niat berarti tak salah salat kita. Wa idza hadara fi qalbika dzalik, kalau sudah kita hadir di dalam hati kita niat, irfa' yadaika 'inda iradati takbir, langsunglah angkat tangan ketika takbir. Allahu akbar. Pendapat Imam Ghazali, ini pendapat Imam Ghazali. Tangan tadi tidak langsung dilipat ke dada, tapi tangan tadi diturunkan ke bawah. Ana banyak melihat para masyaikh seperti itu mengamalkan. Baik syekh-syekh yang ada di Mesir, yang ada di Sudan, begitu juga para masyaikh yang ada di Makkah, Madinah, begitu juga.
Kalau solat macam tu dia. Allahu Akbar. Ke bawah dulu dia lepaskan tangan, baru dia angkat balik, dia lipat. Itu pendapat Imam Al-Ghazali. Itu dia kata Imam Ghazali apa? Dan angkatlah tangan ketika takbir, warfa' yadaika, dan angkatlah kedua tangan engkau ketika takbir. Ketika itu juga irsalhuma, turunkan ke bawah pertama, kemudian angkat dia balik. Hadzul munkibaih, Allahu Akbar. Itu dia. Itu Imam Ghazali, Allahu Akbarnya ke bawah, kemudian dia angkat dia. Untuk apa ke bawah tadi? Untuk menyesuaikan niat, karena niat tadi lama dia. Allahu Akbar, gitu dia. Kalau yang anak sampaikan dulu tu diputarnya Allahu Akbar. Itu tak betul ya. Jadi Imam Ghazali tadi ke bawah ni Allahu Akbar. Jadi kalau ada yang bertanya, bolehkah? Boleh. Pendapat siapa? Ada pendapat Imam Ghazali menjelaskan hal yang seperti itu. Tangannya mabsutatani wa asabahuhuma mansyurah. Tangan dalam keadaan terbuka, kedua telapak tangan terbuka, mansyura, wala tatakallafa dhamaha asaba, wala tafrijaha, tidak pula begitu dirapatkan, tak pula begitu direnggangkan, sederhana saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti Imam Al-Ghazali. Jadi tangan tak boleh rapat, tak boleh pula renggang macam ni. Allahu Akbar, tak. Atau Allahu Akbar, tak. Mansyurah, dalam keadaan terbuka, menghadap ke arah kiblat telapak tangan. Allahu Akbar. Jadi tidak rapat, tidak pula renggang, tak macam ni. Tapi biasa saja Allahu Akbar. Kadang awak mengaji lagi tapi jarang diamalkan, karena sudah terbiasa, jadi payah merubahnya lagi. Bihaitsu tahadhu bi ibhamik, sekira-kira ibham ni syahmatail adhunik. Syahmatain apa? Ibham jempol, syahmatain daripada daun telinga kita. Begini dia. Allahu Akbar. Begitu dia. Biru'usi asabi' a'la udhunai. Jadi jari jemari kita ni di atas telinga ni nampak yang jadinya kalau sudah seperti ini. Fa iza istakarna fi maqarihuma fakabbir thumma arsilhuma bi rafiqin wa la tadfa'u yadayka 'inda raf'i wa irsalu ila al-qidami daf'an wala ila khalfi raf'a wala tanfadhuma yaminan wal shimalan. Jadi setelah kita takbir tadi, Rasulullah Allahu Akbar, maka kalau sudah Allahu Akbar, tak boleh lagi tengok kiri kanan, tak boleh lagi siapa tu yang apa, tak boleh tengok kiri kanan, tak boleh. Inda intiha, sampai takbir terakhir Allah shimalan, ai idza faragta min at-takbir, tak boleh nengok ke kanan, tak boleh nengok ke kiri. Fa iza arsaltuhuma ba'da takbir fastanif raf'uhuma ila sadrik, maka hendaklah seseorang membawanya ke dadanya. Jadi setelah diturunkan wa Allahu Akbar, bawa ke dada langsung. Wa idza aradta qira'at al-Fatihah wa huwa al-afdal, kama qala Imam Ibn Hajar, wa yusannu irsaluhuma ila ma tahta sadri ay ma'ilan ila jihatil isra. Imam Ghazali juga mengatakan agak dibawa ke arah kiri sedikit, dan itu pendapatnya Imam Ibn Hajar, dan itu hukumnya sunnah. Allahu Akbar, buat ke kiri sikit. Gitu dia. Ini saya tengok juga para masyaikh banyak mengamalkan ini. Saya perhatikan masyaikh umumnya banyak mengamalkan. Itu madrasahnya Imam Ghazali. Jadi itu madrasah Imam Ghazali yang seperti itu salat. Sedikit saja. Ya, ke kiri, bawa ke kiri dalam sedikit saja. Jangan model ikut betulnya. Ada model ikut betulnya. Orang sakit pinggangnya ni. Tak boleh ni. Jadi ma'ilan, dia bawa sedikit arah ke kiri. Ini madrasahnya Imam Al-Ghazali. Ana tengok para masyaikh kebanyakan salat seperti itu. Itu madrasahnya Imam Al-Ghazali. Allahu Akbar, bawa ke kiri sikit. Dan itu hukumnya sunnah, kata Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Jadi
Disunahkan, kata qala Imam Ibn Hajar ka Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, wa yusannu, disunahkan membuka kedua telapak tangan, dan membuka kedua telapak tangan ketika takbir tadi, dan tidak dalam keadaan rapat dan tidak pula dalam keadaan jarang. Mana dia kajian kita? Faiza arsaltuhuma, ketika mengangkat tadi kata Ibn Hajar, wisanu irsaluhuma ila tahta sadri ay ma'ilan ila jihatil yisar, dan bawa sedikit ke arah kiri. Wa akrimul yumna biwad'iha 'ala al-yusra, maka hendaklah seseorang memuliakan yang kanan dengan meletakkan di atas yang kiri. Maka tangan kanan kita di atas tangan kiri, ni kiri ni kanan, jangan terbalik mereka solat. Ni macam mu'allaf salat, belum belajar lagi. Mu'allaf ni nak tengok-tengok orang salat aja, disangkanya senang salat itu, ada duitnya dah. Akbar, macam ni dia buat ini. Ada, saya perhatikan. Jadi dia mesti tangan kanan di atas, tangan kiri di bawah. Itu perlu kita fahami. Wansyur, kemudian asabi'il yumna, tangan yang kanan ni dalam keadaan insyur. Insyur ni dalam keadaan dilepaskan. Begini dia. Jadi bukan seperti ini. Tidak seperti ini, tapi dalam keadaan lepas, dalam keadaan bebas. Ai hiyal musabbahatul wal wusta, artinya musabbahah telunjuk, wusta jari tengah ada di begini dia. Kalau menurut pendapat Imam An-Nawawi Al-Bantani, seperti inilah dia. Nih begitu dia. Ala tul zira'ikal yusra waqbit biha ay bi asabil yumna allati hiya al ibham wal khins wal bins. Jadi yang tiga ni ibham, binsar, khinsar, tiga ni mau megang. Jadi ini saja yang terhampar, dua telunjuk dengan jari tengah, yang jari manis dengan kelingking jempol mengikat dia. Waqbit macam ni dia, ni waqbit ni. Jadi yang waqbit ni seperti ini dia. Nak nampak apa cara letogak lah ibu. Itulah kalau terlampau ramai nak nampak, longang payah jua. Besok kita pasang nanti layar tancap, boleh nampak ustaz tu nanti. Kama qalahu fil Ihya, sebagaimana Imam Nawawi berbicara wal minsar, apa yang dipegang waqbit bihal qa' tu ni qa'. Ni qa' namanya. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika tayammum, Nabi memukul dinding dengan qa'. Ni qa' ni. Jadi dipukul Nabi dinding, tap dengan qa' Nabi, keluar debu. Maka Nabi bertayammum di dinding rumah Nabi. Jelas dalam hadis. Kita nak bertayamum di dinding rumah, di dinding pesawat macam mana? Cubalah tokok dinding tu pakai kuat wakon, kalau ada abu patah tangan boleh. Maka dalam mazhab Syafi'i jelas mengatakan tidak sah bertayamum di dinding pesawat kah, di dinding rumah kah, karena dinding rumah Nabi pertama lentur, kemudian kuat Nabi sallallahu alaihi wasallam kuat dia, keluarlah debu-debu tu kuat. Jadi yang dipegang ketika salat adalah kuat ni, kok pergelangan tangan ni kok namanya. Jadi dua mensyur, syur maksudnya terlepas seperti ini, dan yang tiga ni saling mengikat dia dari belakang. Macam inilah salat tu. Begitu dia menurut madrasahnya Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Qa bi ibham wal qarasu' wal karsu'uka bi khinsirika wa bin nas wa bin sarika wa tursalu sababaka wal wusta jihatu sa'id. Jadi sababa wal wusta tetap tunshir dia ke depan. Wa qul ba'da takbir, dan bacalah setelah takbir, ay ba'da sabtatal latifah. Jadi setelah takbir tu kita dianjurkan diam sejenak. Allahu akbar, diam sejenak.
Setelah diam sejenak tadi, barulah kita membaca doa iftitah. Ukuran diam sejenak tu kira-kira membaca subhanallah. Ucapan itu kira-kira saja, kita tidak membaca itu, berhentinya gitu. Barulah kita baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nah, itu dia doa iftitah. Kita dari dulu diajarkan doa iftitah itu yang kita baca. Apa ndak Allahumma ba'id ustaz ni dari dulu memang tak ada di kitab-kitab fikih kita Allahumma ba'id. Ada tapi tidak digalakkan oleh para ulama mazhab kita Syafi'i. Yang digalakkan adalah doa iftitah adalah Allahumma kabirau walhamdulillahi katsira. Jadi itu madrasahnya Imam Al-Ghazali, seorang wali min auliya'illahi salihin. Ini kita baca ni kitab Imam Ghazali. Dulu Imam Ghazali menulis kitab ni sekitar 9 abad yang lalu. Kita alhamdulillah masih bisa kita membaca tulisan beliau. Wa in kunta khalfal imam, maka apabila engkau di belakang imam, fakhtasir fi du'a iftitah, maka hendaklah engkau meringkaskan doa iftitah. Takut engkau nanti tidak dapat membaca Al-Fatihah sebelum ruku'. Jadi ada orang yang membaca doa iftitah tu memang cik-cik baca dah. Kabirau walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Orang imam lah rukuk hanya sibuk je la ini. Maka surah gak kencangkan sedikit agar engkau tidak tertinggal oleh imam. Nanti imam setelah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, makmum membaca Al-Fatihah, awak sibuk je membaca kabirau walun je dah. Maka hati-hati kita, cepatkan sikit. Ma'datasat latifa. Jadi kul, bacalah setelah membaca doa iftitah itu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi setelah baca doa iftitah wa ana minal muslimin, ndak wa ana awalul muslimin ustaz, ndak, karena awak ndak orang yang awal muslim no. Awal muslim adalah Nabiuna Ibrahim. Ini ada ustaz berceramah saya tengok dalam Al-Quran jelas wa ana awalul muslimin. Jadi jangan baca wa ana minal muslimin menyalahi Al-Quran kata ustaz tadi. Ustaz tu LCMA pula, jadi tambah bingung jemaah ni. Dalam hadis wa ana minal muslimin, kita ni bukan orang yang awal muslim. Yang pantas membaca wa ana awwalul muslimin Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad sendiri tidak membaca wa ana awwalul muslimin walaupun itu ada dalam Al-Quran. Jadi Nabi Muhammad apa yang Nabi baca? Wa ana minal muslimin. Dan jadikanlah dan saya bagian daripada orang muslim. Itu dia. Wa qul, kemudian bacalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Thumma qra' Fatihah, kemudian baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Baca Al-Fatihah dengan tasdidnya, jangan sampai kurang tasdidnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Kalau ada orang membaca Alhamdulillahi rabbil alamin, tinggal tasdid satu. Satu pun tak boleh tinggal tasdidnya, batal. Wajib tahid. Ni kadang imam-imam ni kadang berarti kapan? Maghrib kemarin itu salat Allahu Akbar. Itu kadang macam mana lah, imam punya pede lah kadang. Kerana dia sudah lama jadi imam, langsung jadi imam. Alhamdulillah, alham ni
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ini irama yang penting. Ini kebanyakan imam-imam hari ini lebih mementingkan irama daripada bacaannya. Apa? Daging artinya lahmun. Lahmun. Jadi kata orang Mesir, kata orang Arab ketika berbuka Ramadan, ma fi lahmun nahar ya jamaah, kata dia. Jadi orang Arab tu setiap berbuka dia mesti harus dengan daging. Harus ada daging. Saking bagaknya orang tu makan daging. Ma fi lahmun nahar ya jamaah. Enggak ada daging hari ini, kata dia. Enggak ada daging hari ini. Daging tu enteng dia. Dia ambil daging cincang, kadang dibesar-besar tak apa-apa, direbus dah masuk bawang, selesai itu makan. Enak dia. Orang kita banyak buat dendeng, buat sate, buat apa itu pun naik tensi, masuk rumah sakit. Wajtahid, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, baca Al-Fatihah dengan tasydidnya, dan bedakanlah antara dad dan za, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dad dengan za, kebanyakan maaf ada sebagian teman-teman kita yang daerah sana itu antara dad dengan za tu hampir sama aja, hampir sama. Cuba perhatikan itu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh-dha. Jadi terbaca dia. Dia dha. Bedakan kata Nabi, dha. Memang yang paling fasih membaca dha ini Nabi. Ana afsahu binatqid dha, kata Nabi. Akulah yang paling fasih mengucapkan dha, Nabi. Jadi dha itu putar sikit lidah kita balik, kemudian dilantun atau dihantamkan ke bibir kita, ke pipi kita. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu buat. Ini ada pula do-nya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kamano kala aldon. Allah, itu dia. Jadi Imam Ghazali ini luar biasa beliau ni. Bedakan antara dad dan za pada bacaan engkau di dalam salat engkau, kata Imam Ghazali. Jadi setelah membaca Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, antara dal dengan zal, alhamdulillah, jangan alhamdulillah. Hati-hati, dhalin, za. Kalau seandainya dad itu dibunyikan za, kata Imam Az-Zakarshi, apa katanya di sini, antara dad dengan za, ka ibdalil dad dhalin dengan zalin, batalat salat, maka batal salat engkau. Kalau engkau tu orang yang lupa, maka tak batal. Tapi kalau engkau dalam keadaan sengaja, wa in kunta sahyan, walaupun engkau orang yang lupa, tetap batal salat. Fi batli qiraatik la salatak in. Jadi kalau seandainya seperti itu, maka hendaklah engkau mengulang daripada salat engkau. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa qul, dan ucapkanlah, kata Imam Al-Ghazali, amin. Amin, cara membaca amin, kata Imam Nawawi dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, dinukilkan oleh sahib Bughyatul Mustarsyidin fi fatawa a'immatul mutaakhirin, ada cara membaca amin itu 7 tak salah, 7 cara membaca amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, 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 amin. Boleh. Ikut kadang orang kita berdebat-debat, salah tu. Tak sah. Macam tu salat salam orang, tak sah, ulang balik. Tak mengaji, makanya mengaji, kata orang. Mengaji, ini tak. Sok mantap pula. Sibuk dia memonggok tadi. Nak ni apa yang mengaji dah apa tu. Dia nak kawan Josianu dah. Tak, ayo orang dapat ilmu awak indak. Wa qul amin ba'da qira'at al-Fatihah.
li'anna nisfuha du'a. Maka dianjurkan kalau dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad lil Imam Az-Zainuddin Al-Malibari dijelaskan dalam kitab, dalam syarahnya Manahijul Imdad, itu jelaskan disunahkan membaca amin dalam keadaan jahar. Jahar dalam mazhab Syafi'i jelas, dalam hadis Nabi jelas itu, wa qul amin. Jelas dalam hadis, man wafaqa, siapa yang bersamaan aminnya dengan amin malaikat, Allah ampuni dosanya yang telah berlalu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Man wafaqa, siapa yang bersamaan aminnya dengan amin malaikat, Allah ampuni dosanya yang telah berlalu. Kadang ada orang kita yang baca amin tu pencikik, pelan aja. Mazhab Hanafi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Jadi bacalah dengan suara yang agak lantang, yang agak jahar sedikit kalimat amin. Wa qul, kemudian apa kata Imam Al-Ghazali? Wa yusannu, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, amin ba'da qiraat al-Fatihah. Kenapa dianjurkan membaca amin? Li'anna nisfaha, karena separuh amin itu karena Al-Fatihah tadi separuh daripada doa. Maka disunahkan bahwa bermohon kepada Allah dengan minta ijabah. Cara ijabah amin. Amin maksudnya istajib doa'ana, kabulkanlah doa kami ya Allah. Wala tasilu amin. Jadi setelah membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jangan langsung sambung amin. Jangan. Bal fasalul bainahuma, hendaklah kita renggangkan sedikit dengan diam, latifah. Latif, membedakan antara zikir dengan doa. Kata Imam Nawawi, wa yusannu fitil kasaktah, dan pada ketika diam itu bacalah rabbighfirli wali walidayya. Ini dia. Ini ada dalam hadis Nabi. Dalam hadis Nabi dianjurkan kita membaca rabbighfirli wali walidayya. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Itu sunnahnya. Baca tu sekali ni baru dengar. Itulah makan mengaji terus, insya-Allah banyak lagi yang didengar. Itu makanya anak-anak pesantren tu kecil-kecil dia baru isi kepalanya dah banyak itu, cuman masih anak-anak dia. Ini anak pesantren kelas 3 pesantren dah dibaca kami dulu ni. Kalian dah punya anak 3 belum juga baca ni. Itu sunnahnya. Sunnahnya seperti itu. Cuman tak mungkin dijaharkan, tak mungkin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Artinya tarik imam dari jemaah enggak. Imam ni nambah Al-Fatihah katanya. Itu bukan nambah Al-Fatihah, itu bukan termasuk Al-Fatihah, tapi kenapa dibaca doa itu antara waladdallin dengan amin? Karena makam itu tempat yang salah satu Allah kabulkan doa. Karena Al-Fatihah tadi kan doa semuanya itu. Jangan lupa kita selipkan doa agar Allah ampuni dosa kita dan dosa ibu bapa kita. Maka kita membaca di dalam hati boleh Rabbighfirli wa liwalidayya. Tapi saya tengok masyaikh juga banyak yang melafazkan, saya tengok Rabbighfirli. Apa saja, lidah kita saja yang kita gerakkan Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Begitu dia. Tapi maka jelas mana imamnya alim, mana imamnya faqih. Itu nampak mulai dari start takbir tu nampak ni imamnya alim ini. Dia gitu dia. Tapi kalau imam Allahu Akbar, kata imam lah cik kena imam baru. Terus imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. 2 kena imam. Tidak boleh berhenti dah, langsung pula Bismillahirrahmanirrahim. 3 kena imam.
Mudah. Tapi kalau imam yang faham ilmu fikih, tahu dia. Ini dia. Jadi disunahkan dengan membaca Rabbighfirli wali walidayya. Allahumma Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Itu ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajahar dan jaharkanlah fil qiraah pada membaca Al-Fatihah. Kapan? Fi subhi, ketika subuh, wal maghrib, ketika maghrib, dan ketika isya. A'ni dibaca, disunnahkan jahar. Fi rak'atainil awalin, 2 rakaat yang awal, ila an takuna ma'muman, kecuali bahwa dia adalah makmum, fala tajharu, maka janganlah dijaharkan. Kalaunya makmum maka tak boleh dia menjaharkan. Kalau si makmum sir saja. Yang dianjurkan menjaharkan itu adalah imam. Wajahar bitta'min, dan jaharkanlah dengan membaca amin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Walau kunta munfaridan, walaupun engkau salat sendiri, tetap dianjurkan kita membaca amin. Kita salat sendiri tetap dianjurkan membaca amin. Jadi yang kita aminkan Al-Fatihah siapa? Al-Fatihah kita sendiri. Boleh, dan itu disunahkan. Waqra fi subhi ba'da al-Fatihah min surati Tiwal, dan bacalah pada salat subuh setelah Al-Fatihah daripada surat yang agak panjang. Surat yang agak panjang. Was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wasyahidi wa mashhud kutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud. Itu ayat-ayat yang panjang itu. Atau la uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walada qad khalaqnal insana fi kabad. Itu termasuk ayat yang panjang. Tu subuh dianjurkan itu. Kadang imam-imam kita ni terbalik. Subuh nyampainya inna a'taina jawal asri, pas di maghrib dihajarnya amma yatasaalun. Jadi ketika kita tanya ke imam apa ayat subuh imam pendek kan, kenapa maghrib? Subuh tu nak banyak jemaah ustaz katanya. Jadi paling subuh tu jemaah tempatan saja. Kalau maghrib banyak orang singgah katanya. Kita ni masjid paripurna, imam paripurna ni. Sunnah bro, sunnah. Ini sunnah. Sunnahnya itu subuh panjangkan sikit subuh tu. Baca subuh itu wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta. Baca subuh tadi banyak ayat-ayat yang panjang itu banyak ni. War mursilatil ursa wan annaba. Apa lagi? Banyak. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim fil maghrib min qisarihi. Kalau maghrib baru yang pendek-pendek. Apa surat yang pendek? Mulai dari Wadduha sampai akhir daripada Al-Quran, itu surat yang pendek. Berarti Sabbihis termasuk ayat yang pendek, Ustaz. Berarti Was-sama'i wat-tariq termasuk ayat yang pendek kalau menengok dari siku ya. Jadi Sabbihis, hal ataka hadisul ghasyiyah itu belum ayat yang panjang itu. Termasuk ayat pendek. Karena kata beliau dari Wadduha. Wadduha wal laili idza saja. Setelah Wadduha apa? Alam nasyrah kan? Mulai dari situ sampai Anas itu ayat yang pendek-pendek itu. Awak alat yang panjang dah awak tu. Membaca itu tu membaca hal ataka hadisul ghasyiyah tu jelah ponek kaki mak-mak di belakang. Duduk lama ponek je. Fi zuhri wal asri wal isya'i min awsati. Kalau salat zuhur, kalau salat asar, salat isya itu sederhana saja. Mana sederhana? Seperti was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud. Dan pada subuh Jumat, idza tasa'al waktu, apabila waktu lapang, maka bacalah Alif Lam Mim Tanzil pada rakaat yang pertama. Alif Lam Mim Tanzil, Alif Lam Mim
tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu wa huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Baca itu, hafal ansur-ansur, hafal. Kalian besok mau jadi imam, setidaknya imam dari adik kalian. Adik mana ustaz? Adik Yayang. Kalian belum menikah, yang belum menikah mudah-mudahan cepat menikah. Yang sudah menikah mudah-mudahan Allah berkahi rumah tangganya. Jadi alif lam mim tanzil pertama. Ya masa istri-istri kita orang yang jadi imam itu apa namanya itu? Bini-bini awak, anak-anak awak orang jadi imam. Tak masuk cerita ini. Berarti bukan awak imamnya, berarti orang lain imamnya berarti. Kalau istri kita ya kita imamnya. Macam mana cara jadi imam? Hafal ni. InsyaAllah jadi imam yang soleh. Jangan amin-amin aja kalau lu nafal. Manalah dia ni? Itulah kalau kitab tak bertitik ni, tak tahu kita di mana berhenti diri kita. Jadi kata musannif rahimahullahu taala, idza tasa'al waqta, kalau waktu tu agak lapang, sikit. Bagi macam mana cara yang kalau waktu agak lapang, maka ketika subuh Jumat bacalah alif lam mim tanzil di rakaat yang pertama. Rakaat yang kedua hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Anak kedua ayat ini, kedua surah ini belum anak SD sudah hafal anak. Saya Al-Fakir sebelum SD, belum masuk SD lagi, dua surat ini sudah hafal. Kenapa hafal? Ayah anak, orang tua anak itu kalau beliau imam, jadi beliau sambil duduk itu sore-sore itu, itulah yang beliau baca. Jadi anak ini hafalnya bukan hafal nengok Quran, hafal dari beliau. Beliau lah anak setorkan itu. Maka sampai sekarang alhamdulillah kuat hafalan ini. Jadi ketika masuk pesantren, mulailah ustazah ketika itu. Jadi kata dia, baru masuk, siapa yang hafal alif lam mim tanzil dengan hal ata 'alal insan dalam waktu 5 hari akan diberi hadiah kitab untuk kelas 2. Jadi anak kelas 1 baru. Untuk naik kelas 2 lumayan kitab besar-besar kalau kelas 2. Tafsir Jalalain, kemudian Fathul Qarib, Mukhtasar Jidan, Kailani, kitab-kitab yang agak apalah. Jadi anak dah hafal, belum masuk SD dah hafal dah. Jadi tunggu dulu, besoknya ajun tanganlah lagi. Mi, yang kemarin tu sudah hafal mi. Sudah hafal? Udah, coba baca. Anda baca. Teman-teman baru yang hafal tu 10 ayat baru. 10 ayat tengok hafal. Jadi heran beliau, anda masih ingat tu Umi anak guru kelas 1 perempuan. Jadi mahir beliau baca kitab, faham beliau, Umi Azimar namanya. Jadi hafal baca. Akhirnya anak kelas 2 itu dapat kitab gratis, tak beli. Sampai sekarang masih ada kitabnya. Kutubuna kabanatina, kitabku seperti anak perempuanku, aku jaga dia baik-baik. Jadi kalau antum mau nengok kitab anak, datang ke rumah. Maka kitab anak ni tengok, anak jaga baik-baik. Ini kitab kakek anak punya ini. Kitab ini kalau tertulis 1926 beliau punya. Anak jaga baik-baik, anak sampul baik-baik. Kutubuna kabanatina, seperti anak perempuanku. Maka kitab tu tak boleh macam ni, tu tak anak produksi. Ada yang macam ni, ada yang tak disampulnya, telanjang aja nak kitabnya. Anak alhamdulillah disampul baik-baik. Dan mudah-mudahan kita mendapatkan berkah dari kitab-kitab yang lama ini. Amin. Bagus kitab lama-lama ni, harum warnanya. Dan membukanya pelan-pelan sekali. Kalau salah sedikit patah dia, bukan sobek, patah dia. Jadi dulu tu lebih banyak kayunya mungkin daripada apa namanya itu. Kalau sekarang ni kan sobek dia, kalau ni tak sobek, patah dia. Kalau tak hati-hati patah dia. Anak punya kitab yang baru punya, tapi yang kitab yang lama ni yang anak suka. Apalah sampai ke situ gaji wak tadi. Jangan jadikan jimat bulat lagi. Ni kalau orang tak faham ni, dilipat ini ya. Lipat lagi masuk ke dompet ni.
Kitab Imam Ghazali ni, Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Allahu Akbar. Mana dia? Jadi disunahkan membaca Alif Lam Mim Tanzil di Jumaat, kemudian Hal Ata 'alal Insan bi kamaliha. Jelas nih, dengan sempurna. Ini jangan kayak orang Mesir, sebagian orang Mesir tak sempurna dia. Membaca Alif Lam Mim Tanzil itu tak sempurna. Jadi membaca Alif Lam Mim Tanzil itu diambil pertengahannya saja untuk sujud tilawah. Jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau syi'na la'ataina. Pertengahan dia ambil. Jadi sampai kepada wahum la yastakbirun. Allahu Akbar. Kemudian bangkit dia. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Allahu Akbar. Tak sampai habis ni. Tu sebagian imam-imam di Mesir. Imam penyogan namanya tu. Imam pemalih kata orang Pekanbaru. Jangan sampai selesai baca bikamaliha. Ni jelas disebutkan di sini ya. Sunnah itu bikamaliha, sempurna. Begitu juga dengan Hal Ata 'alal Insan tadi. Ada yang baca Hal Ata 'alal Insan ini diambil awalnya saja 5 ayat. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allahu Akbar. Tak dapat pahala sunnah. Sunnah itu bikamaliha, kalau itu dibaca dengan sempurna. Tuan perhatikan itu. Wa fi subhin fi safar, ya, apa kata beliau? Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada subuh dalam keadaan musafir baca qul ya ayyuhal kafirun dengan qul huwallahu ahad. Wala tasir akhir surah bitakbiratir ruku' walakin afdal bainahuma bimiqdari subhanallah. Jangan langsung membaca. Ini bagus nih madrasah nih. Makanya imam-imam tu buat tuh mengaji. Setelah membaca ayat, jangan langsung ruku. Apa umpamanya ayat yang kita baca? Seperti ayat yang kita baca umpamanya seperti apa tadilah, seperti ayat Hal Ata 'alal Insan. Terakhir daripada Hal Ata 'alal Insan itu apa? Apa ya? Kiman halima. Dalam ayat yang lain saja kita cari, seperti inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Jangan langsung ruku. Allahu Akbar. Jangan. Pisahkanlah antara takbir dengan penghujung ayat dengan kalimat subhanallah. Ukurannya, walaupun kita tidak membaca subhanallah, tapi batasi dia. Seperti contoh, apa contohnya? Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Diam sejenak. Allahu Akbar, baru rukuk. Itu sunnah. Jangan langsung saya inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Banyak imam-imam yang saya perhatikan pakai renggangkan dia sikit, tunggu ada masa jedah. Kadang imam kau ajar, kadang sok mantap pula. Dulu dan makan korak pada ustaz dia kata, iyo dulu orang makan korak, dia tak pernah makan korak, dan nasi taruh juga makan. Kalau ada orang yang menasihati kita, terimalah. Allah. Big dari subhanallah, ukuran jarak tadi itu sekadar membaca subhanallah.
wa qum fi jami' qiyamik, begitu juga seterusnya setiap berdiri kita, salat kita. Begitulah dia. Hadza wabillahi at-taufiq. Insyaallah pekan depan akan kita sambung kembali.